Moi. Бастыр, бастыр, бастырсын, мына жетелесі. Қой жаққа жетелесін. Болды, болды, тот, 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 қарма, қарма. О, ландырас бай. Бұл чалғы ең ең ең. Қолыңды алсаң, қолың, мойыннан қолыңды алсаң, үстінен қарма тұр ғой. О, о, о. Құлағы жақсы, башы көрмей отыр. Қолғаны көрсер түйін? Жетелі да. Бүгін 1 апрель 2020. Чал. Ооо. Эттентер, эттентер. Масса, морда. Мына морда деген ұшыды қойбейме. Ай, красавчик қой, өзім челі. 160 кило қолып қалды ұшыды бұл. Тіпінен қозылары. Болды, Нұрдан? Қай қалды? Орнына жүрдіңіз.